Nelitum ahu ahoi adui aputhaksi chingvai chingsanglo. Lapen chingvai chingsai pensi interstate aputhak lapen inter district aputhak. Met ke nelitum akaprek asai angdeng kali, akaprek agenda kali. Meghalaya state pen Karbi Anglong interstate boundary aputhak, ahoi adui aputhak, lapen ke Nagaland, lapen ke inter district ahoi adui aputhak si nelitum chingvai chingsailo. Lapen dak ke abang ke political party Karbi Anglong kedo-an, lapen student organization kedo-an, lapen civil organization kedo-an, lapen ke dak intellectual kedo-an, lapen ke abarim MP Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, Doctor Mansing Rongpi MLA abarim pen chenglok, penan song kedo-an pen chingvai chingsaisi je nelitum pini abang ke rai ponlo je dak Assam government pen kethik pon a-committee Pijush Hazarika laso ahoi adui laso kapachunji pu a-committee abang ke deng ponlo lapen chingki chethan nangpo pensi pachun nangpo. Ilitum a-boundary ke 1951 pensi ilitum abang ke Government of India notified boundary do, lapen ke natural boundary do, pu lahai ateng pensi nelitum abang ke adui ahoi aputhak ke halaso ateng pensi long nangji pusi pini cherailo, lapen ke chekroisarlo, laso ateng pensi chingki chethan pensi, laso adang ke permanent solution abang ke hala 1951 lapen 1969 Meghalaya State Reorganization lapen ke full-fledged state kipi ahut 1971 Meghalaya State atum aphan kipi ateng pen nelitum aphan Survey of India laso kehok pon 10,434 square kilometer alongle laso abang ke laso atengsi dothot nangji pusi cherai ponlo, lapen chingvai chingsai pensi laso alam ke abang ke pijut nangpo pusi nelitum abang ke budi suri chibilo. Lapen non suluk sudak dak Meghalaya along dak Langhemphi pen chenglok Khanduli along la Khasi atum ba Jaintia atum vang pen inut banghini atum aphan apran karnuji aphansi alanglitum abudi kanglim pen keklemji aphan kabor-i abangphu bangphi atum aphanta pini itum house pen condemn ponlo, lapen lason keklemkledetji aphan, mo non aphi lason asai angdeng kapavedetji aphan nelitum je dak border Vigilance Committee pu nelitum pini pen hok ponlo, nelitum thik ponlo. Hadak local atumsi dopo, hadak local atum pensi jara birta pen nangpelepo, laso ateng pensi nelitum kapachunji aphan nelitum bor-i ponpo pusi nelitum pini abang ke dak sai angdeng pen ri ponlo lapen chekroisar pensi laso adang pen ke pini abang এটা কমিটি গঠন কৰিছে, পীযুষ হাজৰিকা নেতৃত্বত কমিটি। আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ আমৰেং কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ MAC মাননীয়া ইৰিনা তেৰাংপী কাৰ্যবাহী সদস্যা, তেখেত সদস্য হয় এই কমিটি। আৰু লগতে চচেং কনষ্টিটুৱেঞ্চি আমাৰ ইলেক্টেড MAC আমাৰ হেডসিং ৰংফাৰ আৰু লগতে চিংথং কনষ্টিটুৱেঞ্চি MAC Abhijit ক্ৰ' আৰু আমৰি কনষ্টিটুৱেঞ্চি ডি আফিং মাছলাই, তেওঁলোকৰ চাৰিজন আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা সদস্য, সদস্যা আছে। তেওঁলোকৰ যিটো কমিটি, পীযুষ হাজৰিকা নেতৃত্বত যিটো কমিটি, মন্ত্ৰী, তেখেতসকলৰ যিটো আলাপ আলোচনাৰ মাজত সেই সমস্যাটো সমাধান কৰিব লাগে বুলি আমি আজি কমিটিটো অনুমোদন দিয়া হৈছে। আজি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ৰাজনৈতিক দল আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ছাত্ৰ সংগঠন আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি বুদ্ধিজীৱী আছে, তেওঁলোকৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আজি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে যে আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাকৰ সমাধান হ'ব লাগিব। আৰু ইণ্টাৰষ্টেটৰ বৰ্ডাৰৰ মেঘালয় আৰু নাগালেণ্ড, সেই সমস্যাবিলাকৰ যিটো আমাৰ বৰ্ডাৰ সমস্যা, সেই সমস্যাবিলাক সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি এটা কমিটি গঠন কৰা হৈছে। সেই কমিটিটো হ'ব border protection vigilance committee গঠন কৰা হৈছে। আৰু সেই কমিটিটো সকলো ৰাজনীতি তাত যিবিলাকৰ বৰ্ডাৰ বাসিন্দা, স্থানীয় বাসিন্দা, তেওঁলোকৰ পৰাই সদস্য সদস্যাবিলাকৰ হ'ব। আৰু সেই সদস্য সদস্যাবিলাকৰ সেই সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত যে এটা লোকেল যিবিলাকৰ এৰিয়াবিলাকৰ সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত এইবিলাকৰ border protection vigilance কমিটিয়ে সেইটো তেওঁলোকৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰিব। আলাপ আলোচনা কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ যিটো সিদ্ধান্ত, সেইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত তেওঁলোকক প্ৰেৰণ কৰা হ'ব, জনোৱা হ'ব। সেইমতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত যি সহায় এতিয়া কৰিব লাগে, আমি সম্পূৰ্ণ সহায় কৰিম বুলি আজি সিদ্ধান্ত কৰা হৈছে। ছাৰ, 51ৰ যি ডিমাৰ্কেশ্যন, সেইটোৰ ওপৰত কিবা প্ৰস্তাৱ লৈছিলে? এইটো কাৰণে আলাপ আলোচনা কৰিব, যিটো কমিটিটো আছে, সেইটো সংগঠন আছে, সেই কমিটিটোৰ পৰা আলাপ আলোচনা কৰি। এনেওতো দুখন ষ্টেটৰ কথা। হয়, আছে, আছে সেইটো। আৰু গোটেইখিনি কথা আমি চবে আজি সকলো ৰাজনৈতিক দল আছে ইয়াত, সকলো সংগঠন আছে, সকলোৰ লগত আলোচনা কৰি আমি যে আমাৰ সন্মানীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ লগত আমি অৱগত কৰিম বুলি আমি আজি সিদ্ধান্ত কৰিছোঁ।